Manipur Popular Sorkar semkhavai kapoli ngasunda former Chief Minister kala BJP MLA kathum Delhi vāhaira. Chānreili kahap maleikhavai IDPs li hanung khangasak Suspensions of Operation Agreement tangkhavai yaruina kapo ngavaoluishit haira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyaophi Mahak Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Manipurli Popular Sorkar semkhavai kapoli ngasunda former Chief Minister Nongthombam Biren Singh kala BJP MLA kathum Delhi kāhaira. Legislative Assembly members Heikham Dingo, Thongpram Robindro kala Dr. Sabam Ranjan zangda aya Delhi vāhaira. MLA Leishangthem Susindro Meitei la Guwahati wui eina vāzang mangra da shai. Pao athishurda MLA Konthoujam Govindas eina MLA Thounaojam Shyamkumar la Delhi wui vang aja zatlapaiya. Athumna BJP North East Coordinator Sambit Patra li samphanglaga Union Home Minister Amit Shah li samphangkhavai sāra ji. Athum Prime Minister maningakha BJP National President li samphangra kaji official confirmation mashokrang. Kha political observers na kahāng, athum khavā chi Manipur wui governance li decisive action khuikhavai party china central leadership li vāsengkhavai hotkhanāna da theikhuiya. Imphalli mi sāshā kazipda Manipurli chingri khavai kala khayā kakā eina okthui ngasakkhavai sorkarli ngakaohaira. Ibom Yaima Shumang Lila Shanglen Imphalli yarui kazipda mashun khayā kala chingri khavaiwui vang khangakao ngavaohaira. Kazip chili khararnaosan, yarui kathānabing kala shanaosan zangda yaruina ningkachāng phongshoka. National Highway thakta shokkhami, internally displaced person saikorali kachichāwui kha ram shimpamli hanung khangasak kala Kuki militants group li Suspensions of Operation Agreement kahai chi tangkhavai yaruina pohaira. Kazip chili khamatuibingna National Chānreili kahapwui ningkakharik phongshokda chānrei chi yarui ngaruikhavai mangasāla khangakaiwui apam ngasāhaira kaji hāngsanga. Chānreili kachikathā jatyurli mazat khangasak chi collective discrimination na kaji hāngda, chithāda zatvā ngasakakha crimes against humanity ngasāhaora da hāngmathinhaira. Highway saikora neutral apam sāda chishatmi khavai poda checkpoints maleiran maleikhavai kala non-state actors na chānrei control masākhavai yarui china demand sāhaira. Naoshinao zingkum 2wui azingbingli khaying ari cough and cold medication mamikhavai Union Health Ministry na hānghaira. Advisory mida ministry china kahāng aribing chi khangachā eina zingkum 5wui azingbingli recommend masāmana. Chiwui tungli milala careful clinical evaluation leikhavai kala supervision mathālāk eina leikhavai hānga. Naoshinaoli cough syrups khamili ngasharkhavai Directorate General of Health Services, DGHS na state kala Union Territories saikorali advisory mihaira. Advisory hi Madhya Pradesh kala Rajasthan li khayeng ari khamangli ngasunnada ningkhamong naoshinao kathi shokkahaiwui thili kharāna. DGHS na kahāng naoshinaoli khayeng ari khamili phaning kazakzak ngasharlāk eina sāphalungra, judicious prescribing and dispensing of cough syrups for children kajili advocate sāi. DGHS na kahāng naoshinaoli khayeng kakazā acute cough illnesses kachunga pharmacological intervention mazangla phāhaowa. Zingkum 2wui azingli cough and cold medication prescribed masāphalungmara. Zingkum 5wui azingli khangachā eina kachikathā ari recommend masāmana. Kala chiwui atungli khami tharan careful clinical evaluation shura, close supervision leida dose khangayi mida multiple drug combination mi mamikhavai sāki kajina da DGHS na hānga. Naoshinaoli khayeng ari khami hi doctor na kapi khami mangli shurkhavai yaruili theithangmei khangasak darkar sāya kaji hānga. Khayeng arili ngasunnada ningkhamong Madhya Pradesh li naoshinao chiko kala Rajasthan li khani thikahaina. Chhindwara Madhya Pradesh li kathi shokkahaiwui maram phāshok khavai multidisciplinary team na yangsangda lei kaji Union Health Ministry na hānga. Lakhavak Rajasthan sorkarna drug controller Rajaram Sharma li suspend sāda Kayson Pharma na khami ari 16 khamhaira. Madhya Pradesh, Tamil Nadu kala Kerala na Coldrif cough syrups ban sāhaira. Laboratory test sālaga ari chi substandard kala adulterated na jihaira. Toxic chemical 48.6% diethylene glycol zangda china zakshilāk eina sāzi kapai maningakha kathila shokpaiya da state kathum china Coldrif cough syrups chi khamhaira. Media pao athishurda state's drug controller na kahāng syrup chi Sresan Pharmaceutical na kasemna. Imphal Airport li cannabis pungzat kasā Central Industrial Security Force, CISF na tukhuihaira. Cannabis kilogram 41 lupā lakh 20 shikhawui Imphal Airport li pungzat kasā P tarik 29 thang tukhuiya kaji aya official na hānga. Routine screening li check kasāli cannabis chi passengers khaniwui kashan kachon alungli sanghaisāya ji. Passenger chi akhana zingkum 20, akhana zingkum 21, ani khanini Imphal West District wui mina. Khani chi Air India Express flight eina Delhi vāukida zat kasāna. Nishari chi samkaphang eina passenger khani chili deport sāda local police li investigation wui vang misanghaira. Authorities na kahāng cannabis phung kazat hi Indian law azingli saklāk kahai offence na. Chiwui vang zingkum 20 kada phātop zangpaiya da hānga. Yaruili healthcare samphang ngasak khavai phaikar khuida Assam Rifles na Indian Medical Association, IMA li ngashikda mega medical camp rungmi khavai chishat haira. Health camp chi Manipur wui apam chikoli kathum thang, aja eina haophokta tarik 7 na tangda rungmira da hānga. Outreach program chi kaphung tampak district li matailāk eina internally displaced person kala katātavali khaleibingli vāshung khavai sāra ji. Aja tarik 5 thang Lilong, Moreh, Chakpikarong kala Sajikli medical teams chihovāra. Tarik 6 thang Tuibong, Balal kala Chaubili kala tarik 7 thang Kangpokpi, Hiyangthang, Lamka kala Sungnuli rungmira da hānga. Angarān angi chili medical professionals 31, chili specialist doctor 23 kala associates 8 ungzangra da hānga. Athum khalem eina consultation, screening kala treatment kachichā mira. Camp chi specialist ngatateida medicine, gynecology, orthopedics, dermatology, pediatrics, ENT, physiology, general medicine kala dentistry wui zangra da hānga. Tuishot rot khamarat atamwui eina ngasāmrā haira kasā Churachandpur Postal Service ot haophokluishit haira. Churachandpur District wui Postal Service chi zingkum 2 kada ot masāla rāhaira sāna. Kupthang official pao athishurda 2023 kharam tuishot atamwui eina khare sāda district chili mail van vāzang haira. Van chi Sothang District Headquarters li ngathor pung 11:30 shikhali vāzangda letters, parcel kala postal votyur phungkhami haophokluishit haira da hānga. Rail gari eina kharam kazatnaobing kommei khavai sāmida North East Frontier Railway, NFR na Guwahati Railway Station li Automatic Ticket Vending Machine, ATVMs, haimi haira. Facility chi achahon tarik 3 thang North East Frontier Railway wui General Manager Chetan Kumar Srivastava na tharkat kamiya. Ticketing services modernize sākhavai NFR wui railway stations ngatateidali ATVMs 100 kada haimi khavai sāda leiya ji. Facility chili khalei eina kharam kazatbing rail ticket kakak kommei thakmei samphang ngasakra. Unreserved train tickets kak khavai ticket counter li mangarai pamla kachichāna vending machine chili making digital payment eina kuppai haora. Latluida, ajawui khamataiya paobing. Manipur Popular Sorkar semkhavai kapoli ngasunda former Chief Minister kala BJP MLA kathum Delhi vāhaira. Chānreili kahap maleikhavai IDPs li hanung khangasak Suspensions of Operation Agreement tangkhavai yaruina kapo ngavaoluishit haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.